Kasā kachot kachāng khuiphailaga, ngathorwui tekhamatei kahor theira. Ishāmei ngatangkhamiya chili theingarokta. Lukhamashanwui samkaphang laa sāra. Kazingramwui khamashidabingna rālu jida. Apāng yaprāda ili hoda leile. Itenli athumna ili samkaphang laa sāra. Sālala ameili rida samphangra. Khamathā keinungwui ngavei khuli ina zangda. Chara makhavai apam chili zangda. Ringkaphāwui laa kasā chili ila azangra. Zanglala ameili rida samphangra. Kasā Akhowali rimeithuida ningshida lei. Aja zimiksho, Ikto Okpeimiwui kathara shakzā, akhama khuka khavai vang, awui ngasotva ram katāwui eina athor shongwui zaphokla thanrāmida, iwui harshang hili rānganinghaira. Harshang hi mashokmiranglaga ina awo ayiwui chānsam tui kala awo ina zatnā kahai, ramphatli awo ayina hāngda kahai, ngarai kachā tui i arui vaoshoka. Hey! Awo ayina Ramphoi ram hi rākaphā atamli, awo ayiwui harshang hili, Ramphoiwui leiha hili, alung hili, katā ka khanganai ka ramnaobing, alung kala athumwui katā ramwui einala rāzangda khalei katonga hi, Proho, ramnao akha ngasākhavai furālala, iramwui harshang hili makānda mazangranglaga rimeithuida tui hi vaotāda leisai, chieina aruila chihozada, ina hi tui hi vaotāna. Kachiya, kachikathā mikumowui phung zakkashi khamathā, kala Ishāvā Varivara, akhari kathar makatharla ngavaiya jida, awo ayina rimeithuida ram hili chikathā mi zanglala, chikathā leilala, harshang hi makānla mazangpai makho. Iwui harshang hi makānda kazangpai hiya mamayāmara, harshangwui eina unghaolu da, awo ayina vaokatā chi hozakda, zamamanlaga ram hili, ngalei hili, arui thot rāshungda hithāda okthuida rāda khaleina. Chieina arui ina vaomalamda lei, zakkashi shokhaolu, khamathā rāzanglu. Avāva Varivara, Manglā Kathara anaomayarawui ming singda, ina aja Iktowui apreiva kala ramnaobing hili khamong shomida lei. Arui rāzang khavai ramnaobing, ngasotnaobingna sangda khamiwui athishurda, arui ina vaotā kahai chi awo ayiwui tuina, chithāda shokranu, ina arui khamong shomida lei. Missionary sāsā bro. Sāsā bro laga samphangkhuisa. Kasā Akhava Avā Varivara, okathui hi nana mikumo vang semtāmi kahaina. Kala Proho nawui zakri khuida, nawui kharinga khakhuisangmida ithumli okthui ngasakta. Proho, shanao shongwui ngasotnaobing, ava avābing, chinaongarābing katonga harshang hili rānganinghaira. Nali ngakaoda lei, awo ayi zakkhana Jishuda Ishāvā Varivara, nawui ming singlaga khangazanna ina vaokahai chi Ishāvā Varivara, nana lumashamda kakhuisangmilu. Arui khamong shomida ithum katonga ram hili pheikā kasang khavai Ishāvā Varivara khamong shomihaira, nana shokmi ngasāngasakmilu. Akhama program tachang, tata, tata maina nana lumashanli shimida kupsangmi shitlu da, Jishu Khristawui mingli Avāvali seihā sāda kona. Amen. So, aja Varena leishilāk eina Iktuiwo akhali ram hili katui rāmida, ram hili pheikā karāng sakda khalei chiwui vang ningshiya. Iktuiwo karzanglu, awungana mayāmihaira, zanglusei. Aja Saman Kuwui eina Ramphoi khuli thanmihaira kho, aruiva Ramphoiwui awungawui pākli singhaira kho. Cho. Oi. Wui Khristali khorumlu, ringrāda. Tade. Mari, mi mari. Ngathor zingyat khamathāwui lungli aja zimiksho, ithum ngasotnao, ithum leikashi Okpei kala Worei aniwui kathara shakzat hili sharuk khuimikida kazangkahai avungra ngasotnaobing, kala Shisamanwui members bing saikorali ningshilāk haira, sokhami atam ngasāranu. Ithum program hi mathang mathang zatda khavai sāhaosa. Chieina arui ithum program haophokpaimei khavai, Khokharum laali KKL number 17 hi samphangakha yarui saikorana khayākashi eina nganinglaga ithum choir master na haophokmiranu. Saikorana khayākashi eina kumsing Proholi seihā sāsei. Kathara, kathara, tharkha mathenga, tharkha mathenga, thar mathengmeikap kaja, kazing ngalei Kasā Akhava Varivara. Khamathā zimiksho, ringkaphā zimiksho, khayākakā zimiksho ithumli khuirākhami vang chungkha ningshiya. Shimkhur khaniniwui khamayā, church khaniniwui khamayā leihaoda, naomayara okpi eina hora. Kathara Proho nawui mingli kathara shakzat khuikhavai, langchin sākahai zimiksho ungshungda, aringthor nawui khayākakā shim hili nawui rao sharvana katharawui pangsin khuimikhavai program saikora hi kupsanghaira. Mayara eina ngalāvawui shakazāwui sari shakzāda khamongli nganinghaira. Sharvana sharvawui sari khuisingda, sari shakzāda, shakzā khuilaga, kathara shakzā pangsin khuimikhavai ngaraihaira. Proho nawui kazingramwui manglāna ithumli rāngarummida, kathara ot kasā, khayākakā ot kasā hi nawui otna, nawui ningkachāngna, nawui khamayāna da ithum saikorana rākazip ngarumda, kakatom eina ngasoda, ringphā ngarumda ngaraida lei. Program nana rāhaophokmilu, nana kupsangmilu, saikora hi nawui ming tekna mateikhavai ngasāmilu. Ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli naraona seihā kasāna. Amen. Ithumna arui church approvals hi nganāngarumsa, khare sāda ishi Ramphoi Baptist Church wui eina atam khuimiranu, chiwui thili Saman Baptist Church na mathang atam khuimiranu, chichang chili church approvals, church khaniwui eina nganāngarumkahaiwui thili ina maningluila, ishi shakazā otsin hi ishi khayāshi kapaiya local pastor, ishi Sharvuna singkāmihaoranu. Office of the Ramphoi Baptist Church Marriage Approver on 6/11/2022. Reference of the Board of Deacon General Sitting on 30 October 2022, YSN number 94. Marriage approval of Mr. Ope Kamodang, son of late Kamal Kamodang na awui kathara shakzat khuikhavai church wui khamayā kapo chi Board of Deacon na thuklāk eina machut ngarumlaga date 30 November 2022 thang House li approval wui vang khuikharā chi yaruina ningkhamong maleilākla ningtonglāk eina aja date 6 November 2022 thang mayāmihaira. Signed by Reverend Ngathingkhui Kangkara, Pastor, Ramphoi Baptist Church. Signed by Seth Jajo, Assistant Pastor, Ramphoi Baptist Church. Saman Baptist Church, SDNBA. Marriage approval of Miss Worachon Masangwo. Date on 23/10/2022. To whom it may concern, this is to certify that Miss Worachon Masangwo, daughter of Choitharnga Masangwu, is an active member of Saman Baptist Church, SNBA. As she desire to take holy matrimony to Mr. Okpei Kaputang of Ramphoi Baptist Church on date 10 February 2023. We, the church members, unanimously approve her marriage ceremony without any objection. She bear a good moral character. We wish her successful family life. Pastor Somipam Siro, Saman Baptist Church. Vereso Clark, Saman Baptist Church. Hina. Ithumli ngatangkhami Proho Jishu Khristawui mingli rākazip haida khaleiya shitkasanga saikorali salam khami eina ngasoda, ithumna arui kathara shakzat shākhi sākida leida khalei hili, ithum saikorali Prohona sokhamiya atam ngasāranu. Kala hikathā kaphā kasā kaho hili Prohowui ming tekmateimeiranu, kala ithumwui shitkasangla ngatarmei khavai ngasāranu. Rāzangkahai ithum saikorali welcome sādalei, ithum saikora kathara shakzat khuising khavai Proholi seihā sāsa. Tharkhamatheng Varivarā china lāka. Proho nawui tharkhamatheng chili ithum makashungrarmana jisai chilala, nawui naoho naotong Jishu Khrista china Calvary Cross tungli ithumwui vang, ithumli tharmilu, sāzimilu, sokhami atam ngasāngasakmilu. Varivarā, nawui mayuk eina ina nganingki kaji hilila, Varivarā nana shichin khamiya atam ngasāngasakmilu. Saikora hi ithumli ngatangkhamiya Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Firstly, mayara zangra, music kakhong atam tharanli, chieina ithum yarui saikorana chingri eina pamra. Kakhaneli, mayarali ina pāngsin khuikahaiwui thili kakhaneli shanaopava zangra, chili music khongmiluira. Shanaopava kazang atam tharan ithum katongana khok kayāng kasāda nganingkārumra. Chieina ara atam hi mayarashili midalei, mayarashina zangmi khavai. Shirley Ishāvā, kakhaneya, kakathuma, khamatiya, Ishāvā kakathuma, Avā Kumarwui naomayara ikato, Okpei mili, aja zimiksho, awui shimkhur semkā khavai, awui kathara kashak kazā khui khavai, Sharbawui pāngli rāhaisang khamina. Varivarana somiranu. Ina ngalāva Warechon Sanghaoli sasak khuikhavai. Rawui pāngli khuisang khami. Yarui katonga pamse, chingri eina. Administrator ina hāngmi khavai sāra. Thāda yarui saikorana chingri eina, wuklung eina seihā kasā ngachon khamiwui lungli ithum shakazāwui otsin hi khuikā khavai sāsa. Church na teohaoda khangazī or khutong makachā kayākha leilala, yaruina khānglaga seihā sāmi ngachonsa, kala zatung zatvā, kuiung kuivāwui maringkaphāla kachungkhala leisāra, yaruinala kapheomilu kaji hi yaokahomana hāngngai. Ithumwui khayāshi kapai okpai, kala Warechon ani khanili nganingkā ngasakngaiya. Yarsho Okpeimi Kamodang, na shanao Lashiyo Warechon Mashangva hili Varewui ningkhami athishurda ringrum khavai, kathara shakzat hi eina mirin peidawui napreiva sākhavai ngakumra kaji tuingashit sāshaprala? Ma, i sāshapra. Varivarana somiranu. Na ali leishida ringphā khangasak, khayākashi khami, kala kazā kahai tharanla, phasā kaphā tharanla, yangsangmida katei saikora chihoser hailaga nani ringlakha eina tangda amangli nawuili haichingra kaji tuingashit sāshaprala? Ma, i sāshapra. Varivarana somiranu. Ara ngalāvali. Lashiyo Warechon Mashangva, na mayara Yarsho Okpei Kamodang hili Varewui ningkhami athishurda ringrum khavai, kathara shakzat hi eina mirin peidawui gahara sākhavai ngakumra kaji tuingashit sāshapla? Ma, i sāshapra. Varivarana somiranu. Na ali leishida ringphā khangasak, khayākashi khami, kala kazā kahai tharanla, phasā kaphā tharanla, yangsangmida katei saikora chihoser hailaga nani ringlakha eina tangda amangli nawuili haichingra kaji tuingashit sāshaprala? Ma, i sāshapra. Varivarana somiranu. Shakazāwui tuingashit mayarali rida khuisa. Yarsho. Poi ina. Lashio. Lashio. Woreichon. Woreichon. Mashangva. Mashangva. Nali. Nali. Varewui. Varewui. Kathara shim. Kathara shim. Ramphoi Baptist Church. Ramphoi Baptist Church. Lungli. Lungli. Rākazip. Rākazip. Haida khalei. Haida khalei. Sharvabing. Sharvabing. Kala. Kala. Shitsang khangarumbing. Shitsang khangarumbing. Wui mangāli. Wui mangāli. Ithumli. Ithumli. Kasā. Kasā. Khavāwui. Khavāwui. Ming. Ming. Kasing. Kasing. Eina. Eina. Ngasoda. Ngasoda. Kathara Bible. Kathara Bible. Singda. Singda. Lashio. Lashio. Woreichon. Woreichon. Mashangva. Mashangva. Li. I. Mayāda. Mayāda. Shakazāwui. Shakazāwui. Tuingashit. Tuingashit. Hi. Hi. Kasāna. Kasāna. Chiya. Chiya. Kathi. Kathi. Kaho. Kaho. China. China. Pāng khangasak. Pāng khangasak. Marāranglakha. Marāranglakha. Eina. Eina. Tangda. Tangda. Lashio. Lashio. Woreichon. Woreichon. Mashangva. Mashangva. Hili. Hili. Ipreiva. Ipreiva. Sāda. Sāda. Okpei. Okpei. Ina. Ina. Ringphālala. Ringphālala. Ringshilala. Ringshilala. Shānglala. Shānglala. Chamlala. Chamlala. Kala. Kala. Okathuiwui. Okathuiwui. Kalāshat. Kalāshat. Rāda. Rāda. Kachot. Kachot. Kachāng. Kachāng. Samphanglala. Samphanglala. Iwui. Iwui. Phasā. Phasā. Manglā. Manglā. Ningyāng. Ningyāng. Tongda. Tongda. Leikashi. Leikashi. Eina. Eina. Mirin. Mirin. Peida. Peida. Otram. Otram. Ngathachingra. Ngathachingra. Varena. Varena. Samyang. Samyang. Ngareimi. Ngaleili. Kahai. Kahai. Parei. Parei. Gahar. Gahar. Wui. Wui. Leishat. Leishat. Khareli. Khareli. Khayā. Khayā. Shida. Shida. Vareshi. Vareshi. Shimkhur. Shimkhur. Semkālaga. Semkālaga. Awui. Awui. Wungram. Wungram. Reisang. Reisang. Khavai. Khavai. Hotnāchingra. Hotnāchingra. Varivarana somiranu. Ngalāvali. Lashio. Woreichon Mashangva. Ina. Yarsho. Yarsho. Okpei. Okpei. Kamodang. Kamodang. Nali. Nali. Varewui. Varewui. Kathara. Kathara. Shim. Shim. Ramphoi. Ramphoi. Baptist. Baptist. Church. Church. Lungli. Lungli. Rākazip. Rākazip. Haida. Haida. Khalei. Khalei. Sharvabing. Sharvabing. Kala. Kala. Shitsang. Shitsang. Khangarumbing. Khangarumbing. Wui. Wui. Mangāli. Mangāli. Ithumli. Ithumli. Kasā. Kasā. Khavāwui. Khavāwui. Ming. Ming. Kasing. Kasing. Eina. Eina. Ngasoda. Ngasoda. Kathara. Kathara. Bible. Bible. Singda. Singda. Yarsho. Yarsho. Okpei. Okpei. Kamodangli. Kamodangli. Mayāda. Mayāda. Shakazāwui. Shakazāwui. Tuingashit. Tuingashit. Hi. Hi. Kasāna. Kasāna. Chiya. Chiya. Kathi. Kathi. Kaho. Kaho. China. China. Pāng khangasak. Pāng khangasak. Marāranglakha. Marāranglakha. Eina tangda. Eina tangda. Yarsho. Yarsho. Okpei. Okpei. Kamodang. Kamodang. Nali. Nali. Ikahara. Ikahara. Sāda. Sāda. Woreichon. Woreichon. Ina. Ina. Ringphālala. Ringphālala. Ringshilala. Ringshilala. Shānglala. Shānglala. Chamlala. Chamlala. Kala. Kala. Okathuiwui. Okathuiwui. Kalāshat. Kalāshat. Rāda. Rāda. Kachot. Kachot. Kachāng. Kachāng. Samphanglala. Samphanglala. Iwui phasā. Iwui phasā. Manglā. Manglā. Ningyāng. Ningyāng. Tongda. Tongda. Leikashi. Leikashi. Eina. Eina. Mirin. Mirin. Peida. Peida. Otram. Otram. Ngathachingra. Ngathachingra. Varena. Varena. Samyang. Samyang. Ngareimi. Ngareimi. Kahai. Kahai. Preigahar. Preigahar. Wui. Wui. Leishat. Leishat. Khareli. Khareli. Khayāshida. Khayāshida. Vareshi. Vareshi. Shimkhur. Shimkhur. Semkālaga. Semkālaga. Awui. Awui. Wungram. Wungram. Reisang. Reisang. Khavai. Khavai. Hotnāchingra. Hotnāchingra. Varivarana somiranu. Jishuna hānga. Varivarana shanao eina mayarnao sākhuiya kaji mapākhuirangla? Kala chiwui vang eina ava avāli horhaida mayarnaona apreivali ngarumphalungra. Chieina khani chi akha ngasākahaina, chiwui vang eina khani maningluila akha ngasāhaira. Prohowui kharinga kathara tui, kala tuingashit, mayara ngalāvana mikahai saikorali Varivarana somiranu. Ring exchange sākhavai vang. Apāng chi singkhuisa, wui vak, ngalāvawui chang. Mayarana ngalāvali rera. Okay. Iwui thi shurlu. Yarsho. Yarsho. Okpei. Okpei. Kamodang. Kamodang. Ina. Ina. Nali. Nali. Leikashi. Leikashi. Eina. Eina. Ngasoda. Ngasoda. Ngākmichingra. Ngākmichingra. Kachiwui. Kachiwui. Shākhi. Shākhi. Khamiwui alungli. Khamiwui alungli. Ningtonglāk. Ningtonglāk. Eina. Eina. Pāngyora hi. Pāngyora hi. Izak. Izak. Sāda. Sāda. Nali. Nali. Sangkhamina. Sangkhamina. Ngalāvana mayarali sangmikhavai sāsa. Ithi shurkhavai sālu. Lashiyo. Worachon. Mashangva. Mashangva. Ina. Ina. Nali. Nali. Khayā. Khayā. Kashi. Kashi. Khamiwui. Khamiwui. Alungli. Alungli. Otram. Otram. Ngatha. Ngatha. Chingra. Chingra. Kala. Kala. Mirin. Mirin. Peida. Peida. Wonrumchingra. Wonrumchingra. Kachi. Kachi. Shākhi. Shākhi. Mikahai. Mikahai. Alungli. Alungli. Ningtonglāk. Ningtonglāk. Eina. Eina. Pāngyora hi. Pāngyora hi. Izak. Izak. Sāda. Sāda. Sangkhamina. Sangkhamina. Khukthi khavai. Saikora ina seihā sāra, wuklung eina nathumnala ngachonmilu, seihā sāsa. Kazing wungnaowui ming mingzailaga, ithumli Kasā Akhava Varivarāwui ming singlaga, okathuili Proho nawui mayuk eina khaleiya yaokahomana, Okpei Worachon, mirin peida risi sāra, kathi kaho maningla, mangampaklākmara kajiwui shākhi. Proho nawui ming singda, kathara Bible singda shākhi mikahaiwui alungli, Varivara, nali vaoshok khamina. Ajawui eina thuilaga khani maningluila akha ngasāhaira kho. Varivarawui shimkhur, Khristawui shimkhur akha ngarumsanghaira kho Varivara. Aniwui mirin, aniwui shimpan, okathuiwui panrā kahaiya awo ayina sosang khami thāda, kahā thāda kuileng ngasakmilu. Harvākhon kapai thāda, Varivara, maholāk eina okathuiya preigahar ngasā ngasakmilu. Kala naopum Varivara nana shomida, nao tarākha samphang ngasakmilu. Okathuiwui sinā lupā lan, kala okathuiwui mirin kharing kharak atam tharanlila, mina ngayoyan akha sāvaida, Prohowui khamayā khuida shakzā kakhui chiwui sokhamina kaji theivairanu. Kasā Akhava Varivara, ringkashi kharālila, chapkhangachā kharālila, kachot kachāng kharālila, Proho nali yangkālaga preigahar sheba sākhavaiya, kala preigahar leishingaroklāk eina okthuiching kajiya ngasā ngasakmilu. Ringkashi mang maningla, kachot kachāng mang maningla, ringkaphā atam tharanlila, Varivara nali zangda, kala nali yangkāda, sheba sāmingarokda okthuichingranu. Arui leikashi thāda, kala arui maiwon kala puida leilaga leikashi yangkhangai thāda, kasār samshok hailala, nganok chok hailala, Varivara nawui leikashi chi furormihaoda leishichingda okthuichingranu. Ngachāpat eina maringranu, maruimeiranu. Preigahar ngachamtham eina okapaiwui alungli mirin ringda, akhana akhawui vang, akhana akhawui vang phaningngaroklaga, Khrista nali ningyāng ungkhangasaka preigahar ngasā ngasakmilu. Saikorawui mathun eina, ithumli Kasā Akhava Varivarawui ming mingzaida, sosang khami, seihā sākhami, makahatlākla okpaimi kala Worreichonwui vang ngasā ngasakmilu. Saikora hi ithumli ngatangkhamiya Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Ina certificate hithāda pāshoklaga preigaharli handover sāmingai. Eastern Tangkhul Naga Baptist Association marriage certificate. This certified that Mr. Okpei Kamodang, son of late Kamal Kamodang of Ramphoi Baptist Church, and Miss Worreichon Mashangva, daughter of Choitharngam Mashangva of Saman Baptist Church, were united by me in holy matrimony on this 10th day of February in the year of our Lord 2023, in the presence of Ramphoi Baptist Church in accordance with the ordinance of God. Da hithāda certificate hi shakzā haira kajiwui shākhi sāda ani khanili pāngsinngai. Office of the Ramphoi Baptist Church Marriage Declaration. Yarsho Opai Kamodang, son of late Kamal Kamodang eina Kuirumva Salomi Kamodang of Ramphoi Baptist Church li, dated 10 February 2023 thang, LS Woreichon Mashamva, daughter of Kuirar Choithangam Mashamva eina Kuirumva Somila Mashamvali, Reverend Ngathingkhui Kangkara, Pastor, Ramphoi Baptist Church na Varivara Avāva, Varivara Anaomayara Jishu Khrista kala Varivara Manglā Katharawui ming singda kathara shazat holy marriage khuimihaira kaji hi yaruili declare sākhamina. Signed by Reverend Ngathingkhui Kangkara, Pastor, Ramphoi Baptist Church. Signed by Seth Jajo, Assistant Pastor, Ramphoi Baptist Church. Ningshilāk haira. Ithum arui declaration kashā samphang haira. Ara blessing hi khuikā khavai sāsa. Blessing hi ishi Kuira Titus Jajo kala Kuira Lightson Sharudang anina khuikāmira. Chieina kharei sāda Titus Jajona khuikāmiranu, chiwui thichang chili ina mavaolala, Kuira Lightson Sharudang ana mathang atam khuimiranu. Zing ngalei kasā Akhava Varivara, kumthar khuirā khami eina ngasoda, hikathā ringkaphā zimiksho Khristali masot khami, Okpai eina Woreichon aniwui kathara shakzā khuirā khami vang Varivara nali ringthuida ningshimida lei. Varivara, aniwui mirin nana shirinmida ringkaphā leikhayā ngasāranu. Kasāsā Akhava Prohowui ming tekmatei khavai ngasāngasakmilu. Shimkhur chinaongarā theisā, ramnao khumwui mali leishi katheiya, otram khangatha katheiya ngasāngasakmilu. Varivara, khavātna pemkahai mikumona. Proho, mapokhui kathei, maphākhui kathei saikora Khristawui thāda lukhamashan china chipemmilu. Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Seihā sāsa. Kharinga Varivara, nali kachangkhat, ningshi kachangkhat haira. Arui ngathor yaokahomana, ira Okpai eina ira Woreichonli nawui mangāli kathara pāngsing khuimihaira. Proho, saikora ningyāng khaung ringkaphā nali phongchoda lei. Khangazanna naraona, Avāva Varivara nawui ming singda hithāda pongaiya, aniwui mirinli Proho shāmei, okathuili nana yarkahai aman kasaka lan nao phālala samphang ngasakmilu. Sinā lupā phālala phānanat kahai, kala Thimpuli vāt lei khangateitei sālala na zangmida khamahai ngasāngasakmilu. Matailāk eina kasā Akhava Varivara, aniwui mirin hi na kazanga shimkhur preigahar sāngasakmilu. Ot saikorana mazangakha aremana. Okathuiwui sinā lupā lan hiyākha heishoklaga, nawui mangāli ramnaobingli, ngasotnaobingli leishida mizākahai, mimangkahai, tingkahai saikora Proho nana lumashan leishida, somida, mataimeida samphang ngasakmilu. Saikora hi Proho nana theiya, na kazanga maningakha, aremana kaji chi, preigahāwui ningli wuklungli khuisangda, Varena zangda aniwui mirin semmilu. Khangazana naraona, avāva akha sāda, aniwui vang sokhami makhalākla, nana khuisangmilu da, Jishuwui mingli ishāvāli seihā kasāna. Amen. Ithumna presentation hi kateokha leida lei, atam khuikā khavai sāsa. Presentation hi khare sāda Ramphoi Baptist Church, ishi Shashikpai pastor na rākhuimiranu. Kakhaneli Pastor, Ramphoi Baptist Church. Kakathumali BYS, Ramphoi Baptist Church. Ishi Baptist Youth Society wui eina khikha President la. Oh, okay. Khamatiyali Women Society, Ramphoi Baptist Church. Kaphangāli Lovejoy Siro, pianist, ishiwui aja ithumli chikatlaga rākashung Baptist Church eina ithumwui vangda ningkalak eina Ojā Lovejoy na pianist akha sāda hili rāngarummida khaleina, ningshilāk haira. Chieina Ojā Lovejoy Siro. Hipa hina church khikha shongwui einana, chieina ara hili ina aming hi mathang mathang pāmimānga, atam chiyākha zangkhavai masāsa, laga presentation hi ngarānmimamān haolu, ayar shong leida leiga presentation hi, chieina khare sāda Woreichon Mashangva, Choitharngam Mashangva, thākha ishi ngalāva pāshili atam chi reida mimiga. Arui presentation atam hili shanao shongwui eina mayarnaoli present miki atam chi khuikaosa. Arui kupaila, kupaila. Khare sāda ina aming chi mathang mathang ina vaoshoka. Firstly, Okpei Kamodang. Vaimi Father pangphesa. Kakhaneli Soloni Kamodang. Okpeiwui avu. Woreichonna anivu. Bless you. Ya, mathāna, mathāna. Okay, thank you. Pangphesa. Kakathumali Soksinmi Kamodang. Thāda o. Me kahin. Khamatili Peace Kamodang. Mathang rāzangmilu. Kaphangāli Celis Chithung, Chithung. Arui hili hipane, hipane ye makapithuda. Arui lam theithure. Thāda aming pāshoke. Maram hili aniwune, awowune, kapi chichiva. Ina pāshoke dila. Ane. Hina chonmula. Sikapi. Kathukli Genevieve Zazo. Hina chonmu. Ina matheithuda chang. Genevieve Zazo. Oh, chonmu. Achobu kakhane. Hina iram shongma hi theiki jiko, iram shongma hi achonma kakhane pāne. Aramva theida leire. Kashinili Dele Rose Kamodang. Hina achonmun. Achonmun ni jang. Oh, hila achonmu. Aramva theire kha irambingna mathālāk machukhaolu. Shongla mangli theire kha honlo khwai. Thank you. Ara chishatli Caroline Sadang. Hila achonmu. Kakhamtiva. Ishi yaokhomana mathangda hāngda ina hāngshokda khaleine. Missionary pāng phemise. Kachikoli Lekson Sariao. Awowo. Oh, Lekson Sariao. Oh, awowo. Awo kharar. Tharāli Titus Zazo. Chila awowuni. Ara sokhami ana sāmi hen. Okay, pāng phemise. Tharāda akhali Lapjoy Zazo. Amei. Hila awowula. Awo paisho jang. Kathāda hāngmilu, ina mathangda vaoshoke. Tharāda khanili Romeo Zazo. Hila awowuni je. Tharāda kathumli Jonah Kamodang. Jonah Kamodang. China vākhararne jang. Re amana khuimida lei. Tharāda matili Simthar Kamodang. Amei kharar. Ava theire ina. Iramli theiser kahaine. Tharāda phangāli Ramyo Kamodang. Ramyo Kamodang. Akhanda khuimilu. Maramla. Thāda shungkha akhanda khuimilu. Tharāda tharukli Worengam Kamodang. Woreng Kamodang. Mi akhana khuimilu marākha. Arui tharāda thungne, hina shanaona, shanaowui eina mayarnao president khami hi hina tānghaire. Ningshilāk haire. Ara mayarnaowui atam rākahaina. Mayarnao shong eina presentation hi khare sāda Worichon Mashangva, Lava pali hi Okpaiwui pāng eina ngarānkhuimiranu. Kakhaneli Choitharngam Mashangva avāva. Ishi Worichonwui avāva. Kakathumali Somila Mashangva, hila ishi Worichonwui ava. Chiwui thili Reisangmi Mashangva, hina apa. Reisangmiwui thili Khathing Mashangva, avā kato. Khathing Mashangva, avā kato. Ngalāvashi avā katone. Chiwui thili Isaac Mashangva, hila avā katone. Chiwui thili Andrew Mashangva. Andrew wui thili Daniel Mashangva. Daniel wui thili Romeo Mashangva, hila avā katone. Romeo wui thili Ngatangmi Mashangva. Okhuina kaphei mo. Chiwui Ngatangmiwui thili Christopher Mashangva. Christopher Mashangva, hila avā katone. Chiwui thili Christopher wui chi. Christopher wui thili Ayung Mashangva, Shangwui pipa. Chiwui thili Ayung Mashangva, hina Mashangva Shangwui pipane. Ayung Mashangvawui thili Ungnaoso Mashangva. Awova. Ungnaoso Mashangva hi awovane. Ungnaoso hili Mashangva da kapisang. Okay. Chiwui thili Leishiwon Siro Aniva. Leishiwon Siro Aniva. Leishiwon Siro Aniva. Leishiwonwui thili Wontangla Shongva jiakha Shongva jida. Shongva yang? Okay. Hila Anivane. Wontangla Shongva Aniva. Hina kakup ngasāra ishiwui presentation hi. Ningshilāk hairane, saikorana atam khuimida khalei chiwui vang. Ithum presentation kupser haire. Makupchaoranglaga shimkhur shong eina ningkashi tui kateokha hāngngai. Chieina hi Kamodang Shangwui eina pipa, Shangwui pipa amei khayāshikpaiya ishi amei Shimthar Kamodang, ana atam hi rākhuimiranu. Rimeithuida ithum saikorali Kasā Akhava Varivarali tarākha ningshida lei. Kakhaneli local wui Ramphoi B Church wui yahoma, church wui arabing church khamong shokhami vang Vareli ningshida lei. Ina hithāda hāngngai. Ishiwui khararchannaola kateowa haophokpai. Aja iko Okpeimi hi ishāvā kathumvāna. Ishāvāna kharara hāngmihaowa. Ishāvā kakhanevāna kataosunghaowa, ishi ore yushiva avāna, iko ore avāna, hithāda. Chieina arui kakathuma ishāvā Tokumar. Chi awui nao, mayarnao kakathumana. Amei kharara Jasper da pammi. Chithāda, last na ishāvā kato Jonah da khaleina. Chieina ishāvā katola mawan sāthuihaida, shimkhurlila maphungkharar program kayākha leilala, hithāda Varewui khangarān zangkhami vang tarākha Varivarali ningshi da hāngngaina. Chieina ina hithāda hāngngaiya, leida khaleiya, hili ngarumda ithumli rākazip ngarumda khaleiya katonga, hiwuili tālāk eina iram eina yangakha, rā sāman hi rida ithumva achon chila haowa, Vaishila. Sāmanwui awungana khuilaga chili khuisāna. Arui mathang mathang vālaga ikatowui yarla hithāda samphangda, shimkhurlila leishilāk eina ikato Okpeimiwui mirin vaikhavaiva chihomida, leishilāk eina Varewui mangālila, kala ithumwui mangālila, chaoda pharākhami vang tarākha ningshiya, kala church wui alungli pastor na thānlaga, kala chili lāngda khaleiya arui masonnaobing invitees bingla chotlāk eina hili nathumna thānrāmida, church ram hili rāshungmi vang nathumli tarākha ningshida lei. Kala ngasotnao, ngasotnao invitees naopāva lapai, mayarnaobingla nathumna, ithumna mathān thutu eina sāmingailala masākathei vang makashung tarākha leisāra. Chithāla nathumna pheomilu, kha nathum rāzangmida shimkhurwui shakzā chili rākhangarummi vang, shimkhurwui on behalf eina ina nathum katongli phongshokda lei. Laga arui church shong yangakha ina hānghaira, church na, yahomana, sharuna, mathālāk eina Varewui mangāli shakzāmi kahai chivangla ningshida lei, yahomawui, awui ot mangā mashāmeiranu, Varena sokhami sāmiranu da shimkhurwui eina hāngchiphungngaiya. Kala church li leida khaleiya Women Society, BYS, kala youth bing katongali thāda ngarumda hānghaoga, nathumwui yangpangshap, nathumwui sākathei, nathumwui phaningkakhuiwui eina shimkhur mashung kayākha leilala machukkhuilaga, nathumna hithāda sāsa, hithāda sāda, arui vāshungda stage hi khanganing vāshungda masākapai hakkha khanao maleilākla, nathumwui phasā manglā tongda machon khami vang tarākha ningshida lei, nathumla khikha mamitheimana, kha makhamatai Varena somiranu da i chila hāngngaiya, Women Society la zangda, kala leida khala iramwui shim kachidawui pharei kahar, kala naongarābing individually tarākha rāmachon khami vangla, chivang tarākha ningshiya, nathumli mataimeida Varena sākhavāna somiranu da hi ina shimkhurwui mathung eina, ishāvāwui mathung eina jihaoga, meiphung ngateitei haida kha ina amei kharara sāda, nathum ramnaobing kala arui invitees bing katonga nathumli ningshimida lei, arui hi kuphailaga ithum, nathumli leimang mamirarla, thāda phazatva ngarumvaila shimkhurna teowa sāmihaida lei, ishi phazat khuilaga ungmida leida leira, pamsangmida leida leira, ramwui yaolabingna ungda leira, ishi shimkhurna kathāla tongali ningphok kasālaga ithum hiwui church wui thili ithum kongkaiva ngarumda ithum ngapāngaroksa da ina hi shimkhurna tonga nathum katongali ningkashi hi hāngchomna, nathumli Varena somiranu. Khangachang seihā hi khayāshi kapai ishi village headman khuikāmiranu. Seihā sāsa. Kasā Akhava, Avā Varivara, nali tarākha ningshida lei. Nawui Proho ithumli ningkhami mikahai athishurda aja kaho zimiksho, Proho nawui mangāli vāshokmihaira, chiwui vang tarākha ningshi, nawui sokhami ngasāngasakmilu. Kala nana chingri eina haophokmilaga kupsangmi kahai vang tarākha ningshi, arui nana lumashanmida nawui leikashi mangā eina ithum katongali nawui kathara apam church hiwui eina chihomili shitlu da Proho Jishu Khrista nawui mingli Avā Varivarali seihā sāna. Amen. Amen. Ithum yaruina pammamanlaga shakzā kahai, shi Okpoi eina Worei anina reimeiranu. Anina ngaironda shokmamanlaga ithumna aniwui khanuk shursa. Photo session hi kayāngli khuikāpaira. Hi shokkha yarshongvakli stage na kateokha frame chanlaga haimihaida lei. Chieina shimkhur mayarshongwui einala, shanaoshongwui einala photo session chi khuikāpaimei khavai shoklaga yarvakvakli thāda amu khuingarumpaira. Ngaroina ruido, Khatichi Poisani be, ngaroina ruido. Aunty Kuthoba bo, za pizza yondi, amre kipa rui won tho be ruido pizza hase. Rādo, Boiru Wende ba, nara shampoo shamba, Boiru Wende ba, room ko zāsei. Aunty Kuthoba bo, kipa ruido, kazā khamon remisei. Rādo, ngaroi, shampoo shamba, zāba bo, Boiru Wende zāsei. Kiti Handichenu be. Khongyaonao thāda mathā kachanga, kharar khanuinali ngachān kapam, meisum tanta kaka supmangasam. Hekmaheiri tarāli, nali ngachān kapamna imik kawiya, khi tui eina phongshoksi do, nali leishiyada, nali ngachān kapamna imik ngawiya, khi tui eina phongshoksi do, nali leishiyada. Phangazat leishat masina, khangasam mavai riri phan, ining kamyo kasā machingrirar. Chuishon shon khamit mavai, nali ngachān kapamna changni thāda mathing kachanga. Khipāli yarsāmi haisāni do. Wunrum khangai katang mavailākla. Kahao kachang naliva. Nali ngashan kapamna imik ngawiye. Khitui eina phongshoksi do nali leishiyada. Nali ngashan kapamna imik ngawiye. Khitui eina phongshoksi do nali leishiyada. Ina theikhuipaiya. Tekhamatei hallelujah. Awui lukhamashan manga eina mirin, nao kapai mirin, ringkaphā mirin. Ya, sinā lupā phālala phānana. Ya, naola mirin ni nali orang athuda, mirin sāpa sāda. Ya, pamsa yangli mathumda kha. Ishāvā nawui, ya, awui lukhamashan manga eina. Nali sāpa sāranu, nawui kahāng eina da. Ishāvā phaung khangathāli sāpai. Ishāvāwui lukhamashan ni kishi. Dong khamita silo. Iva atila chingkha mahāngkahaina, mahāngkahaina aremna. Ishāvāna chingkha thei. Ya, avāvana sāsei je, ya, kani kara ya. Ina ningli chuma ya, ya, thara ya, ya, ishāvāna je. Ishāvāwui lukhamashan manga. Ya, wa, chingri kahai. Ya, wa, samphang, ishāvāwui sokhami ji. Avāwui lukhamashan mangana. Ya, chingkha, ya, singkuli. Ringkaphā, nali kathei singkhu, nali kathei singkhu, nali phapui kathei singkhu, sāmo, ishāvāli sākhani, kapo, kapo, avāwui lukhamashan mangana, avāwui lukhamashan mangana. Ningshijare. 2005 li khani leidalei, ya, khui pharo ko. Mishang la ko le mire.